Bonjour, alors une vidéo un peu différente puisque là vous voyez je suis à côté de mon imprimante 3D. Oui, j'ai un petit souci, j'avais du filament qui avait fondu dans la tête et du coup j'avais aucune impression. Alors pour résoudre ça évidemment j'ai découpé mon pneu feed, mon PTFE, sauf qu'il se trouve que je l'ai découpé, il est trop court. Donc je vais changer ce PTFE, je vais vous montrer comment on fait et surtout quitte à faire ça, je vais les changer avec un PTFE magnétique. Oui, alors magnétique, ça signifie simplement que la partie qui est ici, qui sort de l'extrudeur est la même, d'accord, vous voyez, c'est une vis. Et ici, j'ai un PTFE en deux parties. Une partie qui va rentrer dans le bloc de chauffe, et une autre partie ici qui est magnétique et qui vient dessus. Alors j'essaye de vous montrer ça avant de le monter. Une partie qui est magnétique, qui vient dessus, et qui va se coller comme ça. Ce qui fait que quand il va y avoir de la rétractation avec l'extrudeur, avance, recule le filament, il n'y aura pas de PTFE qui s'abîme, ce qui m'avait causé mes premiers soucis. Donc on va voir comment monter un PTFE magnétique sur une Tevo Tornado verte. Vous voyez, elle commence à avoir quelques années, mais toujours aussi efficace. Allez, générique. Alors première étape pour pouvoir faire ça, effectivement, première étape, je vais démonter mon PTFE. Alors je vais essayer de le démonter en démontant le moins possible et j'en profiterai pour arranger tous ces câbles là. Alors on va commencer du côté de l'extrudeur. Alors peut-être que là on le verra pas bien, mais bon, je vais essayer de placer mon téléphone. Voilà, vous voyez, vraiment trop court, très simple à défaire. Maintenant je vais défaire de ce côté. Donc pour information, ce qui m'avait posé problème avant, c'était qu'un petit espace là s'était fait entre le tube de PTFE et le fond du corps de chauffe, ce qui fait que j'avais un bourrage de plastique. Et donc j'arrivais pas à sortir les impressions, et donc quand je me suis aperçu, j'ai raccourci le tube. Et vous le voyez ici, j'espère que vous le voyez, on voit que le tube s'abîme à cause de la rétractation là. On voit très bien cette zone où le tube se fait attaquer. Là, il est mordu, il peut aller jusqu'à être sectionné. Alors, la roue ici touche contre le bord. Ah, pas de beaucoup, hein. Mais... enfin, elle touche pas contre le bord, elle touche contre la vis qui est là. Donc je pourrais démonter la vis qui est là pour monter ça et remettre la vis après puisqu'elle passera dessous. On va faire ça. Le pas de vis ici est trop petit. Je montre le pas de vis. Donc du coup je vais utiliser celui-là. Donc je vais défaire et le retourner. D'abord le défaire. Voilà. Le mettre. Voilà, dans l'autre sens. Ce qui est vraiment pas un problème. Et le mettre, voilà, ici. Bien, comme vous le voyez, j'ai fini de visser, j'ai pu remettre la vis en la limant un peu pour qu'elle puisse passer dessous, ce qui m'a évité de mettre un décalage au niveau du moteur. Comme ça, tous mes réglages restent bon. Ça n'empêche pas que je devrais refaire des réglages, hein,
puisque j'ai touché à ça. Donc vous le voyez, ici c'est vissé aussi. Donc maintenant, je peux mettre, on le voit, voilà, mon PTFE magnétique, comme ça. Pour être sûr qu'il est bien aligné, le plus simple c'est de faire passer un filament à l'intérieur. Avant de faire ça, vous voyez que j'ai des câbles qui baladent un peu tout comme ça. Et vous voyez qu'en plus mon PTFE il passe au milieu. Alors je l'enlève. Alors le mieux pour l'enlever, c'est encore de le faire glisser parce qu'il est quand même très fortement accroché. Donc hop, voilà, je le remets. Voilà, donc là, j'ai tous ces câbles là, donc il va falloir que je trouve une façon de gérer ce câble pour pas qu'il soit gênant. Alors pour faire simple, hein, simple, dégueulasse, mais simple. Voilà, comme ça au moins, je suis sûr que c'est pas gênant. Donc déjà, je vais mettre un filament là-dedans et je vais voir si j'arrive à faire ce que je veux. Tant qu'à faire, je vais déplacer ma deuxième caméra. Bon, petite erreur de ma part, il faut que le tube de PTFE là, il sorte plus, il rentre plus dans l'extrudeur. Donc, eh ben, je vais corriger ça. Bon, maintenant que mon fil passe, donc on le voit, le filament est passé, vous voyez, on arrive dans le trou, donc c'est de la bonne longueur. Je vais revisser et je vais faire passer mon filament jusqu'au bout pour pouvoir le glisser là. Donc vous voyez, j'ai fait sortir du PLA et ça me permet, voilà, de positionner correctement ma tête. Donc j'ai changé mon PTFE, il est maintenant assez long et en plus je vais pouvoir utiliser la rétraction sans avoir de PTFE qui s'abîme. Donc vous voyez que ce changement est relativement simple, sauf là au niveau de la vis qu'on peut un peu retailler parce que sinon ça passe pas. Et ça permet une amélioration des impressions. Bien, donc j'ai fini de fixer ici mon PTFE magnétique, vous voyez, en glissant le fil. J'espère que vous avez apprécié cette petite amélioration, sachant qu'elle permet maintenant d'avoir une rétractation un peu plus forte et donc d'avoir ces fameux fils qui apparaissent là un peu moins nombreux. Donc si jamais vous avez des questions, n'hésitez pas à mettre un commentaire. Si vous avez aimé sa vidéo ou vous voulez montrer que vous appréciez ce type de vidéo, n'hésitez pas à mettre un like et à la partager. Sur ce, moi je vous dis à bientôt.